Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 11 a neu 45 pan 56na sungah Topa Jesu i bawl na lamdang tampi takte pen Jew mite in a muh ciangin lamdang sa in a um uh hi ci hi. Tua khit ciangin ah tua mi pawlkhatte in zong tua a bawl na lamdangte lamdang sa ahih manin Pharisee mite kiangah pai in ah Jesu bawl na lamdangte a gen ciangin tua Pharisee mite le siampi liante in ah hih bangin ah hih pa in ah thu gen den mawk leh mi tampi takin ama nungzui ding hi, bangci ding hi hiam ci-in ah thu kikupna a neihna thu zong i thei hi. Tua bang thu kikupna a neih ciangin ah amaute lakah a lian khat ahi, tua laitaka siampi lian a sem Caiaphas a kici pa in ah bangci hiam cih leh mi tampi tak tang dingin ah mi khat that lehang baih zaw hi ci-in ah Topa Jesu that peuh lehang a man ding hi ci-in um mawk ahih manin ah tuate thu kikupna panin Topa Jesu thah nading thu na vaihawm uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah leitungah hong pai limlim in ah a Pa deihna bang a sem ding in ah hong pai ahih manin mite tungah itna lak, cinate damsak, misisate thokiksak, na hoih bawl in ah itna tawh na sem a, mi khempeuh kipumkhat nadingin ah thuman thutak hilhcianna hong nei hi. Hihte in ah Topa Jesu a thah sawm hangin ah Topa Jesu in ah a nasep khawl lo hi. Tuni tuhun laitakin ah ei leitung i nuntaknate ah hih Topa Jesu in a hoihna a sepna mi tampite in a up ciangin ah a deih lo Judah uliante, Pharisee-te a omna thu i thei hi. Eite sungah zong tua bangmah in ah na hoih a semte, thuman a gente a mudah zong om ding a, a that nuam zong om ding hi. Tua hun ciangin bang ngaihsun ding hi hiam? Ka upna in bang ahi hiam cih phawk ding kisam hi. Hih Abraham, Isaac, Jacob i cih ciangin ah Esau i a gamluah ding pen Esau in ah a gil a kial manin ah a gamluah ding zuak in ah an nek khat tawh a na zuak manin ah Jacob in ah na ngah mawk hi. Tua bek tham loin Herod kumpipa in ah amah i kamciam a pelh ding, a maizum ding lau ahih manin mawh nei lo John the Baptist i gawng na tansak hi. Man lo hi cih thei napi in ah, ahi zongin ah ama i min dai ding ut lo ahih manin na hoih lo na sem mawk hi. Tuni tun laitakin ah zong leitungah i gil a kial ciangin zong thuman thutak ki-um nawn lo a, thuman thutak pan lam kikhial thei hi. I nuntaknate ah lauhuaina om in mite in ah na tua cih leh ci-in hong chingchauh ciang i lau ciangin zong thuman thutak kigen ngam lo, kizui ngam lo thei hi. Mi neihsate i deih luat ciangin zong mi nuntaknate nangawn pen thuman thutak tawh kikhek ngam thei mawk hi. Khat veivei ciangin ah hih Judah uliante in ah thuman genpa i nuntakna pammaih sa lo zaw a, amaute nung a kizuih ding ut zaw ahih manin Topa Jesu a thah sawm mah bangin eite in zong thuman thutak a gente i nuntakna khawng pen i lak ding haksa i sak loh hun zong om kha thei ding hi. Tua ahih manin leitungah hih bangin ah a hoih lo tuamtuam ze-etna i thuak thei kha ding hi. Ahi zong tua hun ciang Topa Jesu in a nungzuite kiangah khauhtakin vaikhak hi. Kei ka thuak mah bangin note in zong na thuak ding uh hi. Tua hun ciangin cihtakna tawh zui un ci hi. Mi siangtho Paul in ah bang ci hiam? Nothing can separate me from the love of God ci-in ah Pasian tawh ka ki-itna uh, Pasian deihna ka zuih nading pen na dang bangmah hong khaktan zo lo hi. Pasian tawh bangmah hong kikhensak zo lo hi ci hi. Ahi zongin ah tuni eite in ah an nek khat peuh tawh zong Pasian tawh i kikhen thei hi. Ahih kei leh min dai ding i lau manin zong mi i zahtakte mai-ah thuman zong i ngen ngam kei kha hi. Tua bek tham loin man lo hi cih thei ginggu napi hangin ah duhhamna, huaihamna i neih ciangin ah a man lo ah zong teci i pang thei kha ding hi. Tua khit ciangin ah linna launa a om ciangin a diakdiakin tuhun tu laitak mahmah in zong thuman le thuman a deih le a deih lo a omkhawm laitakin man hi cih theihna piangin ah i kihtakte lam peuh i zuih hun zong hong om thei kha ding hi. Tua pen Topa Jesu in zong a genkhol hi a nungzuipite kiangah. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni tu hun laitakin Topa Jesu nungzui ka hi hiam? Ka upna in bang ahi hiam? Tuisawpna ka ngah lai-in bang kiciam ka hi hiam? Tuate i kiciamnate ngaihsunin kiciam kikkikin linna, haksatna, huihpi nung tuihual bangin i nuntaknate ah launa, linnate om mah taleh Topa Jesu i khekhap zui-in ah amah mah bangin ah thuman thutak tawh i kalsuan ding tuni Topa Jesu in hong deih hi. Topa Jesu in ah ama i thugente a deih lo, amah a langpanga a that nuam om hangin ah tuate mai-ah lau tuan loin thuman thutak tawh ka Pa deihna banga a sem dinga hong pai ka hi hi ci-in ah hangsan takin na a sep mah bangin tuni in zong eite in ah ei i up i muan Topa Jesu i lam hong lahna mah tawh kituakin ah i upnate picing takin bangmah dang tawh khek loin thuman thutak tawh i zuih zawh nangin ah hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.